Imaroñ kajjitōk ippān rūkaki in jemed im kōjeañ maroñ ke honor e kōn elōñ kabbokbok ilowaan. Itok im katakin kōj ilo ijin. Rūkaki Anemkwōj, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ṃool tata. Iọkwe in jota, bar juon alen kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ ippān doon jọteen in rainin ilo adeañ katak ippān doon kōn juon subject edepakpak. Im kaṃṃoolol Anij, im jeban kōbare ak kaṃṃoolol Irooj kōn rūkaki ro jemed iien otemjej rej katakin kōj ilo iien conference ko im āinwōt aō ba juon iaan men ko me eḷap an rūkaki eo jemed eñ late Reverend Matt Morris, eḷap an kar lukkuun kōnono kake, ej Jetōb Kwōjarjar. Im kar kōṇaan eo an in bwe armej ro ej katakin er kab eklejia eo en obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Im ad wōj mour im Christian jej jab mour ñan kōj make. Jej mour ñan Anij im epen ad mour ñan Anij ñe Jetōb Kwōjarjar ejjab tōl kōj. Im elukkuun aorōk bwe eklejia eo en mour kōn Jetōb Kwōjarjar. Im kaṃṃoolol Irooj kōjeañ kar katak ippān doon. Jen jar. Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in. Juon iien eṃṃan ilo am bar itok bwe kōmin katak naan ko aṃ, meram in naan ko aṃ ejjeḷọk emaroñ in kōmeḷeḷeik ṃwilaḷier, ak kōn Jetōb Kwōjarjar ilo an kakōnono kōm Irooj im ña ij jar bwe ri-katakin Jetōb Kwōjarjar en itok im katakin kōm, minister ñan kōm ilo iien in through karijeraṃ. Ij aikuj eok bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm im kōṃṃan bwe kwōn jouj im lotok kōm ilo iien in Jetōb Kwōjarjar. Kōmij karuwainene eok Jetōb Kwōjarjar. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Jemaroñ ke ba amen. Kōjeañ kar katak ippān doon im āinwōt aō ba, ededeḷọk an rūkaki in kar katakin bar ro ṃokta kōn wōn Jetōb Kwōjarjar im jekar lo ke Jetōb Kwōjarjar ej Anij. Ea, ej armej eo kein kajilu ilo Anij. Im jekar barāinwōt jeḷā ke ej barāinwōt armej, kōnke epād kadkad ko kadkadin armej ippān. Jekar barāinwōt lo ke Jetōb Kwōjarjar kōn men ko epād ippān Jetōb Kwōjarjar, kaṃṃoolol Anij, ej barāinwōt ṇa ruōd eḷaññe ewōr ruōd kōn jerọwiwi. Āinwōt adeañ kar katak kake ṃaantak. Im men in aikuj eo bwe en pād ilo mour ko ad Jetōb Kwōjarjar, jej aikuj in ukeḷọk bwe jen bōke. Im kaṃṃoolol Anij elōñ men ko kōjeañ kar bōk ilo etan raan eo ṃoktata. Im jekar lo ke Jetōb Kwōjarjar eḷak pād ippād ke, ejjeḷọk kajjitōk ke le ko an Jetōb renaaj pād ilo mour ko ad. Jete ej errā? Le ko an Jetōb ren juon jān men in letok ko an Jetōb. Le ko an Jetōb, leen Jetōb, kaṃṃoolol Anij, ej iọkwe. Galetia 5 jebta, kōjeañ kar lale. Im 22 eoon, leen Jetōb iọkwe. Aenōṃṃan, lañlōñ, meanwōd, jouj, lōjokmen, tiljek, ineeṃṃan, jatōr, ejjeḷọk kien ṇae men rot kein. Im Jetōb, kaṃṃoolol Anij ñe Jetōb ej jerbal ilo mour ko ad, ekwe, men kein rej waḷọk ilo mour ko ad. Im kaṃṃoolol Anij. Unin ad aikuji Jetōb Kwōjarjar in. Kōjke jejjab weeppān. Kōnke epād wāween armej eo ejerọwiwi ilo kōj, armej eo ṃokta. Ilo ad ukeḷọk im leḷọk mour ko ad ñan Kraist, ejjab ṃool ke aolep men im jako. Kwōḷak dilaiki juon dila ijo im ḷak kōtepe, ta eo epād ije? Annañin dila. Wāween armej eo ṃokta epād ippād. Unin ad aikuji Jetōb Kwōjarjar bwe en jipañ kōj bwe jen āinwōt Kraist. Amen ke? Im kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt jọteen in rainin bar juon alen. Im kōjeañ naaj itok kōn adeañ katak kōn Jetōb Kwōjarjar, armej eo kein kajilu ilo Anij im elukkuun aorōk bar juon alen. Im ej kalliṃur eo, kōjeañ kar lo ke ej kalliṃur eo an Anij ilo raan ko āliktata enaaj lutōk an Jetōb. Im Jetōb Kwōjarjar ej pād ilo eklejia eo. Ñe ij kōnono kōn eklejia eo, ij kōnono kōn ri Kristian ro. Jetōb Kwōjarjar ej pād ilo mour ko aer. Im ej aikuj in pād ilo mour ko aer. Jete ej errā en ba amen. Im Jisōs eo ej ri-peptaisi kajjojo ri Kristian. Baibōḷ ej kōnono naan kein ilo, lale, ṃokta jān adeañ wanlaḷtak wōt ilo bok in Jerbal. Jouj im lale ilo bok in Jerbal, 1 jebta, im kaṃṃoolol Anij. 4 eoon, im kwōnaaj bar lale ilo gospel kaṇe, ej kōnono ke Jon ekar epet in jeḷā toon juuj ko an. Im ear ba inaaj peptaij koṃ kōn dān, ak eo ej itok āliki enaaj peptaij koṃ kōn Jetōb Kwōjarjar im kōn kijeek. Lale ilo 1 jebta in bok in Jerbal, kab ta ṇe ijeṇe ilo eoon 5 ej ba, bwe eṃool Jon ekar peptaij kōn dān, ak ejjab elōñ raan tokālik, koṃ naaj peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar. Im kaṃṃoolol Anij. Jisōs eo ej ri peptaij kōj. Eo, kaṃṃoolol Anij. Im jọteen in ñe eḷap adeañ iien kōjeañ naaj uñūr kōn men in letok ko an Jetōb Kwōjarjar im aer jerbal ilowaan eklejia eo. Im ewōr leen Jetōb, im ewōr men in letok ko an Jetōb. Rej aikuj waḷọk ilowaan eklejia eo. Eḷaññe rej jañin, rej aikuj waḷọk. Jete ej errā? Ekōjkan bwe ren waḷọk, kōjeañ ej katak wanlaḷtak wōt ilo jọteen in rainin im ṃaanḷọk im rikaki in enaaj continue im wōnṃaanḷọk im ña ij tōmak ke jenaaj roñ kōn eklejia in. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Men eo ṃoktata ilo adeañ katak kake im wōnṃaanḷọk wōt kake, jej katak wōt kōn Jetōb Kwōjarjar. Juon iaan men ko elukkuun aorōk ñan mour eo aṃ im mour eo aō. Kajjitōk eo in, emenin ke aorōk im emenin ke aikuj ñan eō bwe Jetōb Kwōjarjar en kobrak mour eo aō? Emenin ke aikuj ñan eō? Jete ej errā ke aet, emenin aikuj en ba amen. Jekōj leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Emenin aikuj bwe eklejia eo en etetal im en operate kōn Jetōb Kwōjarjar. Im kaṃṃoolol Anij. Jetōb Kwōjarjar elukkuun aorōk. Kajjitōk eo in, ewi wāween ekōjkan? Kōjeañ naaj wanlaḷtak wōt. Kōnke elōñ jet armej rej jab jeḷā ekōjkan aer bōk Jetōb Kwōjarjar im obrak kake. Ekōjkan bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar? Jab meḷọkḷọk. Ekōjkan bwe jen, ak ewi wāween bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im kōnono kōn lo ko? Jouj im lale ilo bok in Jerbal. Ṃokta jān adeañ wanlaḷtak im wanlaḷtak wōt ijeṇe. Bok in Jerbal im ña ikōṇaan kakeememej kōjeañ. Bok in Jerbal, 2 jebta im eoon 4 eoon. Jab meḷọkḷọk kōn kakōḷḷe eo kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Jerbal 2 jebta kab 4 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Im er otemjej rej obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnono kōn bar jet loer āinwōt Jetōb ej leḷọk ñan er bwe ren kōnono. Im kakōḷḷe eo ṃoktata an juon ri Kristian obrak kōn Jetōb Kwōjarjar ej kōnono kōn lo ko. Im kōjeañ kar lo ke Jetōb Kwōjarjar ej eṃṃakūt wōt ilo raan ko āliktata kōnke jej pād ilo iien ko āliktata. Im ejjab jeṃḷọk an jerbal. Im kaṃṃoolol Anij, ij bar āliji. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in, ekōjkan bwe jen bōk obrak an Jetōb Kwōjarjar im kōnono kōn lo ko? Ij kaalikkar bar juon alen ke kakōḷḷe eo ṃoktata in kōnono kōn lo ko, ak obrak kōn Jetōb Kwōjarjar ej kōnono kōn lo ko. Im ri Kristian kwe im ña, kōjro ej aikuj in jeḷā ṃool in ke ej ankilaan Anij bwe kwe kab ña kōjro en obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ej ankilaan Anij, ej kōṇaan eo an Anij bwe kajjojo iaad, leddik im ḷaddik, eṃṃaan im kōrā, ren obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ej ankilaan Anij. Jete ej errā en ba amen. Ej ankilaan Anij bwe aolep ri Kristian ren obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Im kwe im ña, kōjro ej aikuj in pukote. Kōjro ej aikuj in pukot obrak an Jetōb Kwōjarjar. Kaṃṃoolol Anij. Ekōjkan ej bōk kwe im ña? Jetōb Kwōjarjar eban itok. Kōjro ej aikuj in eṃṃakūt ṃoktata. Amen ke? Ej bōk kwe, ej bōk ña. Iññā, brother, ewi wāween? Ekōjkan? Ikōṇaan bwe jen katak kōn eklejia eo. Ewi wāween an kar Jetōb Kwōjarjar itok im kobrak er? Jab meḷọkḷọk. Jisōs eo ej kobrak kajjojo ri Kristian, im Jisōs eo ekar ba ñan er, ilọk, kōjeañ naaj uñūr eoon in. Ilọk im kōttar. Kōjeañ ej katak kōn wāween an kar Jetōb Kwōjarjar itok im jok ioon ri Kristian ro im rekar jino, ak rekar obrak im jino kōnono kōn loer. Ewi kar wāween an kar eklejia eo ilo Jerusalem obrak kōn Jetōb Kwōjarjar? Kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ ej katak ippān doon jọteen in rainin. Jouj im ālōkḷọk ippa ñan bok in Luk. Luk 11 jebta, 9 ñan 13 eoon. Ij kwaḷọk ke ej ankilaan Anij bwe kōjro en obrak. Ej kōṇaan eo an Anij bwe kōjro en obrak kōn Jetōb. Im men eo kein karuo, ilo arro itok im lale, ewi wāween an kar eklejia eo, ak ri Kristian ro, ak ri pāleen ro, rikaki ro, rijjilōk ro, rikaḷoor ro, bōk Jetōb Kwōjarjar. Kōjro naaj katak kōn eklejia in, ewi wāween aer kar bōke im kōjro naaj wanlaḷḷọk wōt ilo jọteen in rainin. Bok in Luk, 11 jebta, im 9 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Kōnono 9 eoon, kōnono kiiō. Okay. Ṃokta jān ad wanlaḷḷọk wōt, jej aikuj in ri Kristian ro rej kajjitōk. Amen ke? Kajjitōk. Baibōḷ ej kōnono naan kein, ej ba im ij ba ñan koṃ kajjitōk im naaj lewōj ñan koṃ, kappukot im koṃ naaj loe, kōḷḷaḷḷaḷ im naaj peḷḷọk ñan koṃ. Bwe ro otemjej rej kajjitōk rej bōk im eo ej kappukot ej loe, im eo ej kōḷḷaḷḷaḷ enaaj peḷḷọk ñan e. Kwōj aikuj in kajjitōk, jab meḷọkḷọk. Ej ankilaan Anij bwe kwōn obrak im in obrak kōn Jetōb, im bwe kōjro en obrak. Men eo ṃoktata eklejia eo ilo Jerusalem, rekar eklejia in kajjitōk. Rekar kajjitōk ippān Anij eo ekar kalliṃur, im Jisōs ekar ba ren kōttar bwe enaaj kobrak er kōn Jetōb eo an. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. 12 ak 11 eoon. Kōnono kiiō. Eoon 12. Kōnono. Eoon 13. Leḷọk elōñ kabbokbok. Kaṃṃoolol Anij. Ej bōk eok im ej bōk eō bwe kōjro en kajjitōk. Kōṇaan eo an Anij im juon iaan men ko Anij ekar likūt ippān armej, likūt ippān eklejia eo, bwe ren kajjitōk. Kwōjeḷā etke? Jen jeḷā atartar ippān Anij. Kwaḷọk ke jej jab maroñ men otemjej. Elōñ jet men ko jej jab maroñi. Im jej aikuji Jemed, jej aikuji Jisōs, bwe en maroñ in jipañ kōj kaki. Kiiō Jisōs ej ba naan kein, kajjitōk. Koṃ ri nana, koṃ jeḷā leḷọk men ko reṃṃan ñan ro nejimi, ri nana, ri Korea, ri Kadek, ri jab mour ñan Anij. Koṃ jeḷā leḷọk men ko reṃṃan ñan koṃ. Ḷōmṇak kōn ri Kristian ro, ḷōmṇak kōn kwe, ḷōmṇak kōn ña. Ewi wāween ad aorōkḷọk ippān Anij? Baibōḷ ej ba, koṃwin kajjitōk, im enaaj lewōj ñan koṃ Jetōb Kwōjarjar. Kaṃṃoolol Irooj, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Ña inaaj āliji naan ṇe. Ej ba naan kein, innām eḷaññe koṃeo ri nana, koṃ jeḷā kōjkan leḷọk men ko reṃṃan ñan ro nejimi, ta ejjab ḷapḷọk an Jememi ilañ leḷọk Jetōb Kwōjarjar ñan ro otemjej rej kajjitōk ippān ke? Kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Jej aikuj in kajjitōk. Ewi wāween? Kwōj aikuj in jar. Kaṃṃoolol Anij. Jouj im lale ilo bok in Jerbal. Jerbal 1 jebta. Jerbal 1 jebta. Kōjeañ ej kiiō pād ilo, ej ankilaan Anij kiiō jen lale ewi wāween an kar eklejia eo bōke Jetōb. Im eklejia eo ekar jab etal wōt im kōttar im ilpān eṇ im jambotok ilo horse ko im donkey ko im ta ko, camel ko im etal bajjek, ak rekar etal im kajjitōk. Kajjitōk kalliṃur eo jān lañ. Ekwe, jouj im lale. Jouj im lale ilo bok in Jerbal 1 jebta 14 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Bar juon, Jerbal 1 jebta 14 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Kōnono kiiō. Bōjrak. Kaṃṃoolol Irooj. Ta ṇe ijeṇ ej ba? Ej ba rein otemjej rej pād im būrueir wōt juon ilo aer jar im ta? Kajjitōk. Ilo aer koba ippān doon. Kōjeañ ej itok im uñūri bwe Jetōb Kwōjarjar ej lotok rijjilōk ro ak ri Kristian ro rekar kajjitōk. Raar jar im kajjitōk. Jar ke ej line in communication eo ikōtaṃ im Anij. Kwōjeḷā ilo jikin kallib Iden, men in ekar disconnected. Ilo iien eo Anij eḷak itok, Adam ewi kwe, ekōttileek Adam. Kwōjeḷā unin etūm. E disconnect. Kaṃṃoolol Irooj. 2000 iiō ko remootḷọk, ak 1000 iiō remootḷọk, Jisōs ekar itok im bar kōṃṃan bwe jen bar jepḷaak jeṃdoon eo ad ñan ippān Anij, bwe jen itok ñan e im kajjitōk kōn Jetōb Kwōjarjar an Anij, bwe en eṃṃakūt ilo mour ko ad, kōnke jej jab mour ñan kōj make, jej mour im kōṃṃan ankilaan Irooj. Joḷọk bōd ñe ña inaaj bar kwaḷọk jidik. Jouj im kajjitōk. Eḷaññe ewōr kajjitōk, jouj im kajjitōk. Kaṃṃoolol Irooj. Irooj koṃṃool kōn eṃṃan ko aṃ im jouj ko aṃ. Hallelujah. Ej kōnono naan kein, rein otemjej rej pād im būrueir wōt juon ilo aer jar im kajjitōk, kab kōrā ro im Meri jinen Jisōs, kab ro jatin ṃaan. Ikōṇaan clear e ijeṇe. Kwōjeḷā elōñ armej rej kabuñ ñan Meri. Ak Meri ekar aikuji bar Jetōb. Kaṃṃoolol Anij, Meri ej āinwōt kwe im ña. Meri ekar aikuji Jetōb, kōjro ej aikuji Jetōb. Jete tōmak en ba amen. Im rekar jar im kajjitōk, ij bar āliji. Line in communication eo ikōtaṃ im Anij bwe kwōn bōk im kajjitōk Jetōb Kwōjarjar, kwōj aikuj in jar. Amen ke? Kwōj aikuj in jar. Ewi board eo aṃ? Ewi? Kwōmaroñ ke jar, jar? Ṃoktata jar. Juon J im juon A im juon R. Kaṃṃoolol Irooj. Leḷọk elōñ kabbokbok. Aikuj jar. Kaṃṃoolol Irooj. En jar. Kilip. Eñṇe. Roñ tok ñan jeṇe. Luk eḷak jeje, ej kwaḷọk ke Jememwōj ilañ ej letok Jetōb Kwōjarjar kōn ad aorōk ippān. Okay, jar. Jipeḷ ṃōk jar, ej CRE. J ej jutak kōn ta? A ej jutak kōn ta? R ej jutak kōn ta? Kwōjeḷā unin an kar eklejia eo bōk Jetōb Kwōjarjar, ekar jar aolep raan. Kōjeañ ej itok im uñūri. Unin aer kar bōke, rekar jar aolep raan. Bwe en jejjet 10 raan rekar kōttar im jar. Raan juon reitok, raan ruo reitok, raan jilu reitok, raan emān reitok. Jouj im ālōkḷọk ippa ñan bok in Sam 40. 40 Sam kab 1 eoon. 40 Sam kab 1 eoon. 40 Sam. Unin aer kar bōk Jetōb Kwōjarjar. Rekar jeḷā ke ej ankilaan Irooj, kōnke rekar roñjake an Jisōs kōnono ñan er. Im Baibōḷ ej ba naan kein, rekar aikuj in kajjitōk. Kaṃṃoolol Anij. Ñe eṃōj aṃ lo 40 Sam 1 eoon, jouj im kōnono kiiō. Iar kōttar, meḷeḷein iar jar im kōttar. Riiti ṃōk ilo ukok bulu ṇe. Bulu ṇe. Ukok ṇe me blue. Kaṃṃoolol Irooj. Ear kōttar. Eto aō kōttar. Eto aō kōttar. Iar jar im jab kijerjer. Jet iien ke, kwōjeḷā unin ad jab bōke? Jej jar ak jej ḷōmṇak rice cooker eṇ enaaj ṃōj ñan jar ñāāt. Bwe iien aō etal ñan bar eṇ. Unin ad jab bōke, jete ej errā? Ñe en kar aetokḷọk ad iien, kōjeañ kar uñūr men ko rej kōṃṃan bwe jen jab bōk Jetōb Kwōjarjar. Men ko rej kōṃṃan bwe jen jab obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Juon ej iaer, jej ñate iien jar. Im ej kōṃṃan bwe jen jab bōk obrak an Jetōb. Ak rijjilōk ro, Baibōḷ ej ba, būrueir wōt juon rekar jar. Rekar jar raan juon, rekar jar raan ruo, ñan 10 raan bwe en jejjet 50 raan. Raan in Pentekost eo. Rekar jab ñate. Ke Jisōs ekar ba etal, rekar etal. Etal bar jar, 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 ejjañin uwaak. Rebar jepḷaak. Bar itok bar jar, jar, jar. Raan ruo. Rekar armej in jar. Im ri jeje Sam eo ekar lo ṃool in. Iar kōttar Jeova, naan ṇe kōttar, jar, kabuñ iṃaan mejān. Iar kōttar im jab kijerjer. Im ear ṃaḷtok ñan eō. Im roñjake aō jar. Im kwōjeḷā ñe Anij ej ṃaḷ wōj ñan eok, im ṃaḷtok ñan eō, im roñjake arro jar, kaṃṃoolol Irooj. Elōñ men reṃṃan enaaj bōk jikier ilo mour eo aṃ. Eklejia eo an Jisōs Kraist ilo Ilo, jej aikuj in kajjitōk im kōttar iṃaan mejān Irooj. Im jab ñate. Iien jar kein en jet iien ko relukkuun aorōk iṃaan mejān Irooj. Jar aolep raan. Kaṃṃoolol Anij kōn mālōtlōt in an Jetōb kar leḷọk ñan armej eo ekar ukōt naan ke kōṇa. Lukkuun kaṃṃoolol Irooj. Ña ij tōmak ej itok jān Anij kōnke Baibōḷ ej ba men ko reṃṃan rej itok jān Anij. Im ña ij tōmak ke Anij ekar likūt ilo būruon armej eo ekar jañin an in jar. Im ḷak ukōttok ñan kōjeañ ilo Ilo, jar aolep raan. Amen ke? Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Jete ej ṃōṇōṇō jọteen in en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Im jej aikuj in jar im kajjitōk. Ilo aṃ jar im kajjitōk ke, kwōj kōnono ñan Anij. Kwōjeḷā unin aer obrak kōn Jetōb. Rekar jab, rekar kōnono. Unin an Jetōb kar itok ioer. Raar kōpeḷḷọk lọñier. Jouj im lale ilo Sam 81 Sam. Raar waḷañi lọñier. Ilo aer jar im kajjitōk, raar waḷañi lọñier. Kaṃṃoolol Anij. Jouj im ṃōk lale ijeṇe ilo Sam 81 Sam. 81 Sam. Im 10 eoon. 81 Sam im 10 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Kōnono ṃōk kiiō. Kwōn waḷañi lọñiṃ im ña Jeova inaaj kobrak e. Kwōjeḷā unin ad jab bōke, jej jab kōnono. Im jej aikuj in kōnono. Ñe kwō jab jeḷā kōnono, juon iaan men ko ña ij katakin campus boy ro im katakin ri ṃṃan ro im jabdewōt eo ejaje jar, ña ij ba ren waḷañi lọñier. Ñe rejaje jar ren ba, koṃṃool Jisōs, koṃṃool Jisōs. Im armej ro jej katakin er bwe ren jar ke, reḷak waḷañi ke, rainin rejeḷā jar. Juon iaan men ko ña ikar pād ilo juon iien jikuuḷ im juon iaan ri ṃṃan ro ekar jar. Jar. Juon iaan ri jikuuḷ ro ilo meḷaaj. Eḷak iien eo jar im ej ṃōj an jar, im ṃōj ameañ jar ippān doon, eitok juon ḷaḷḷap im ba en baj jeḷā wōt jar. Ḷadik eṇ, ḷadik jidikdik aelukkuun jeḷā jar. Men in ittino eo, ekar waḷañi. Ekar kajjitōk. Im Baibōḷ ej ba Anij ekar kobrak. Ñe kwōj waḷañi lọñiṃ, Anij enaaj kobrak e. Amen ke? Jar im kajjitōk, kōnono, waḷañi. Im Jetōb Kwōjarjar enaaj itok im enaaj kobrak e, ak kwōnaaj obrak kōn Jetōb. Enaaj ukōt aṃ kōnono. Kaṃṃoolol Anij. Jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jej aikuj in tōmak ke enaaj letok ñan kōj eḷaññe jej jar im kajjitōk ilo ad waḷañi lọñiid im kōnono. Tōmak. Jete ej tōmak ke enaaj obrak kōn Jetōb en ba amen. Kwōjeḷā ej bōk eok, ej kab ej bōk eō. Kōjro jab bar jar wōt im kōnono, ak kōjro ej aikuj lukkuun tōmak im kōtmāne in bōk e. Kwōjeḷā aolep Sunday im aolep iien jar en wōr juon kōṇaan, juon kōtmāne ippaṃ. Tōmak ke kwōj itok bwe kwōn kajjitōk im kwōnaaj bōk. Meñe kwōj jañin bōk, ak kajjitōk im tōmak, kōtmāne ke kwōj bōk e im aolep iien service. Jouj im deḷọñtok lowaan iien service ko im kōtmāne. Tōmak ke kwōnaaj bōk e. Im kwōnaaj im inaaj, unin kalliṃur in ej ñan wōn? Ñan aolep. Kōj naaj riiti ijeṇe. Lale ilo bok in Jerbal 2 jebta. Jerbal 2 jebta. 2 jebta im 38 eoon. Ededeḷọk adeañ kar kōnono ijeṇe. Ededeḷọk adeañ kar kōnono. Okay. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Okay. Kōnono ṃōk ijeṇe, 38 eoon. Eoon 39 eoon. Kōnono kiiō. Kalliṃur in ej ñan wōn? Wōn armej? Wōn? Jete ri tōmak lowaan ṃwiin? Kalliṃur in ej ñan wōn? Ñan wōn? Wōn aolep? Ñan wōn? Eṃṃan. Wōn ri tōmak ro? Wōn? Eklejia, aet. Kōjwōj. Kwe. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj lukkuun mean it im ba ña. Ña, kōjwōj, kōjeañ, ri tōmak, eṃṃan. A lukkuun tōmak im lukkuun kōtmāne im ba ña. Kalliṃur in ke ej ñan ña. Ejjab ñan rikaki raṇ wōt. Ej ñan ña. Amen ke? Jouj im lale ilo bok in Mak 11 jebta 24 eoon. Mak 11 jebta kab 24 eoon. Aikuj tōmak. Irooj koṃṃool. Irooj koṃṃool. Bok in Mak 11 jebta. Matu, Mak 11 jebta kab 24 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. 24 eoon. Kōnono kiiō. Kwō tōmak ke kwōḷak jar enaaj aṃ? Ij bar āliji. Kwō tōmak ke ñe kwōnaaj kajjitōk im kōnono ñan Anij im tōmak ke Jetōb Kwōjarjar ej aṃ, enaaj aṃ? Ikōṇaan bwe kwōn ba amen jān lukkuun būruōṃ. Kaṃṃoolol Irooj. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Irooj koṃṃool. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Baibōḷ ej ba naan kein, eklejia eo in rekar etal im rekar kōttar, rekar tōmak, kaṃṃoolol Irooj. Jouj im lale ilo bok in Pilippai 3 jebta kab 6 eoon. Bok in Pilippai. Bok in Pilippai 3 jebta kab 6 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Pilippai 3 jebta kab 6 eoon. Jouj im kōnono Pilippai 3 jebta kab 6 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, kōnono kiiō. Okay, joḷọk bōd. 4 jebta. 4 jebta kab 6 eoon. 4 jebta. Kōjeañ ej katak kōn eklejia eo an kar, wāween aer kar bōke. Ewi kar wāween aer kar, ekōjkan aer kar bōke. Ha? Im eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. 6 eoon. Kōnono kiiō. Kaṃṃoolol Irooj. Ta ṇe ijeṇ ej ba? Eṃṃan. Jar im akweḷap. Koṃwin jab inepata kōn jabdewōt, a ilo men otemjej, jar kab akweḷap. Ejjab kiiō wōt me kōjeañ ej katak kake ilo wiik in. Ejjab. Iar ba ilo jet minit rej mootḷọk, ej bōk eok kab ej bōk eō. Bwe kōjro en bōk Jetōb Kwōjarjar. Im eḷaññe kwō jañin kar experience an Jetōb eṃṃakūt, im kwō jañin kar experience an Jetōb jerbal ilo mour eo aṃ, ej iien ej bōk eok. Ebwe ṇe iien ko ḷọk. Ej iien arro etetal ilo Jetōb im kōnono kōn Jetōb. Amen ke? Kaṃṃoolol Anij. Im Baibōḷ ej kōnono naan kein, eklejia eo ear jab jar wōt im kōnono ñan Irooj im kajjitōk wōt, im raar jab tōmak wōt Anij, ak rekar akweḷap. Bar akweḷap, bar itok, bar itok. 10 raan. Im ke ej jejjet 10 raan, Baibōḷ ej ba ilo bok in Jerbal 2 jebta 4 eoon, Baibōḷ ej ba Jetōb Kwōjarjar ekar lotok er. Im raar jino kōnono, rekar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, im raar jino kōnono kōn lo ko. Im ej juon men in aikuj ñan eklejia eo. Kaṃṃoolol Anij. Akweḷap. Itok rainin, itok ilju, itok kiiō ḷọk jidik. Ṃokta jān aṃ kiki bar kōnono. Eḷak rikaki Anui. Joḷọk bōd ñe ña ij ba. Ak ekar testimony naan kein ke ear lukkuun kōṇaan obrak kōn Jetōb. Im ilo iien eo ke ekar kiki ilo bed eo an, ṃokta jān an jar, ej kiki im lo an obrak kōn Jetōb im kōnono kōn lo ko. Etal ñan ri ilikin airport eṇ im bar rūkwaḷọk ro jet. Im ereañ kar jar, im Jetōb Kwōjarjar ekar eṃṃakūt ilo mour eo an. Lukkuun peptaij. Kōnke ekar jab kōṇaan wōt, ear jab jijet wōt im pād kajjitōk, ak ekar lukkuun tōmak ke kalliṃur eo ej ñan e. En āindein eklejia in. Amen ke? En āindein adeañ kwōle ka. En āindein, kōjeañ ej itok im uñūri. Eṃṃan. Eṃṃan etal. Ejiṃwe, kwōmaroñ bōk aolep jikin. Aolep jikin kwōmaroñ bōk Jetōb Kwōjarjar. Ej bōk eok im ej bōk eō. Ewōr bar juon bwebwenato, juon leddik ekar bar etal im jar, ri Kristian, jar iturin bed eo an. Ilo iien eo jar, ekkar ñan bwebwenato in, ekar bar obrak kōn Jetōb. Kaṃṃoolol Anij. Ilo kapijuknen aō ilo 90 jiṃa eo, āinwōt aō kar ba ilo raan eo ḷọk juon. Ij jañin kar experience Jetōb. 12 awa raelep, ḷak ñan 12 awa lukkuun boñ, Jetōb ekar lotok kōm. Im kaṃṃoolol Anij. Jete ej aikuji Jetōb en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Baibōḷ ej ba naan kein, jej aikuj in akweḷap. Akweḷap, kajjitōk im bar kajjitōk. Ewōr juon eṃṃaan ilo Baibōḷ ilo Kalliṃur Ṃokta, ṇa etan Jekob. Rekar ukōt ñan Israel. Kwōjeḷā etke? Ekar uñtaak ippān enjeḷ in Irooj. Ṃae iien kwōnaaj kōtḷọk eō. A ṃae iien kwōnaaj kōjeraaṃṃan eō, inaaj kōtḷọk eok. Ṃae iien kwōnaaj kobrak eō Irooj. Ṃae iien Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Ṃae iien Irooj inaaj obrak kake. Ekar akweḷap. Kōtḷọk eō bwe eraan. Kōtḷọk eō bwe ña in ilọk. Ear ba iban kōtḷọk eok. En āindein eklejia eo, ri Kristian ro. Irooj iban ṃae iien kwōnaaj kōjeraaṃṃan eō. Ṃae iien Irooj kwōnaaj kobrak eō kōn aṃ Jetōb. Amen ke? Lale bok in Aiseia 49. Ak 40 jebta, juon jebta elukkuun emakijkij adeañ riiti. 40 jebta in bok in Aiseia. 40 jebta in bok in Aiseia. Kōjeañ ej lale wōt eklejia eo rekar akweḷap. Etal raan juon, etal raan ruo, jekdọọn ta. Jekob ekar ba naan in, ṃae iien kwōnaaj kōtḷọk eō. Jen lale ta ṇe Aiseia ej ba. Ri kanaan Aiseia iuṃwin kapit im tōl an Jetōb Kwōjarjar. Iuṃwin tōl eo an Irooj. 42, ak 31 jebta. 40 jebta kab 31 eoon, joḷọk bōd. 41, ak 40 jebta kab 31, ñe eṃōj aṃ loe, jouj im ba amen. Kōnono kiiō 31. Kōjeañ bar uñūr naan ṇe bar kōttar. Jar, kōnono, akweḷap. Kōttar. Im ta ṇe ej ba, enaaj kōkāāl aer kajoor. Ñe jej itok iṃaan mejān Anij im kōttar, kōttar. Kwōjeḷā ke jej iioon elōñ men ko reppen ilo mour. Jej iioon problem. Jej iioon eddo, jej iioon metak, metak ilo jetōb, metak ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Aolep iien ej obrak kōḷmānḷọkjeṇ kein ad. Kwōjeḷā jeḷak itok iṃaan mejān Irooj, ej kōkāāl ad kajoor. Amen ke? Men eo eṃṃan in, jeḷak itok ñan ippān Irooj, ej kōkāāl ad kajoor. Ilo ad itok im jar, im kajjitōk kōnono ñan e. Im akweḷap tōmak ke enaaj letok. Jekdọọn ta ke Irooj, jekdọọn ta. Im Jekob ej ba jekdọọn ta. Ṃae iien kwōnaaj kōjeraaṃṃan eō. Inaaj kōtḷọk eok. Ṃae iien kwōnaaj kōjeraaṃṃan eō. Im kiiō Aiseia ej ba naan kein. Ro rej kōttar. Ejjab ba eo ej kōttar. Ej ba ro. Ro rej kōttar Jeova. Ro rej kōttar Anij eo etiljek kōn kalliṃur ko an. Im ekar kōnono ñan ri kanaan Joel ilo raan ko āliktata ilo bok in Jerbal 2 jebta 17 eoon. Im Anij ej ba, ilo raan ko āliktata inaaj lutōk aō Jetōb ioon kanniōk otemjej. Ro otemjej rej tōmak ilo Jisōs Kraist enaaj lutōk Jetōb eo an. Ro nejimi ṃaan, wōn youth. Ri ṃṃan, jodikdik. Renaaj ri kanij kōnono naan in Irooj. Likao ro renaaj lo vision ko. Ḷaḷḷap ro renaaj tōṇak tōṇak ko. Ro rej kōttar, ro rej jar im kōnono ñan Irooj im kōttar Irooj. Rej jab ñate. Rej kōttar iṃaan mejān. Ia aolep jikin. Etke? Jisōs ear ba Anij ej Jetōb, im ro rej kabuñ ñan e, kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Aolep jikin kwōmaroñ itok im kōttar Irooj ilo jar. Kwōjeḷā jinoin an broke etan, revival ilo aelōñ ko ad. Ekar waḷọk ilo 1980 jiṃa eo. Ñe ejiṃwe aō keememej ak likḷọk. Ekar ijjino ilo Picaridge. Im ña ij jab bwilōñ etke Picaridge, ñe kwe etal ñan Picaridge kūtōk maro. Kwōjeḷā armej in Picaridge ñan rainin iar pād ie. Jekdọọn ri-Korea ak rej leḷọk juon ṃōttan joñoul. Rej kaikuj kōn pā ko aer im ba lale ṃōttan joñoul ṇe ñan wōnṃaanḷọk. Im ña ij jab bwilōñ etke Picaridge elukkuun kūtōk maro. Ak ijo ekar rup revival eo ie ilo aelōñ kein im jej jekdekde Jetōb in Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Kwōjeḷā etke? Elōñ jet armej rekar kōttar. Rekar pād iṃaan mejān Irooj im rekar kōttar ilo aer jar. Ilo jimmarok rej itok im jar, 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 jar. Ilo raelep rej itok im jar, jar, jar. Rekar kōttar. Raar jab ñate. Im Jetōb ekar eṃṃakūt. Im kaṃṃoolol Irooj, ej eṃṃakūt wōt tok ñan kiiō. Etke jej jab bōke? Jeñate. Jej jab kōttar. Jej jab kōnono ñan Irooj. Jeḷā, kwōnaaj lale. Elōñ jet iien service ke ekadu jar ak eaetok bwebwenato. Ejjab nana bwebwenato, fellowship ejjab nana. Eṃṃan. Ak eṃṃanḷọk aṃ jeṃdoon ippān Anij. Kōnono ñan e. Kaṃṃoolol Irooj. Juon iaan men ko ekar waḷọk ilo bok in Jerbal, rekar jeṃdoon ippān doon. Fellowship. Rekar kōṃṃao ippān doon. Im jej aikuj ḷapḷọk ad kōṃṃao ippān Anij. Amen ke? Rekar kōttar. Jouj im elōkḷọk ippa ñan bok in Luk 24 jebta, 49 eoon. O, ṃokta jān ad itok ñan Luk, jouj im lale ilo bok in Jerbal 1 jebta. Jerbal 1 jebta. Jerbal 1 jebta kab 8 eoon. Jerbal 1 jebta kab 8 eoon. Aiseia ej ba, ṃae iien kwōnaaj kōjeraaṃṃan eō. Etan Jekob ej ba, ṃae iien kwōnaaj kōjeraaṃṃan eō, joḷọk bōd. Im Aiseia ej ba, ak ro rej kōttar. Jen lale ta ṇe Jisōs ej ba ñan eklejia eo. Ñe eṃōj aṃ lo Jerbal 1 jebta 8 eoon, jouj im ba amen. Kōnono kiiō. Okay, koṃ naaj bōk maroñ ak kajoor. Ukok ṇe jeṇe, āinwōt ad katak ippān doon, rikaki rein am. Lukkuun ukok eo juon e, koṃ naaj bōk kajoor. Jouj im elōkḷọk kiiō ñan bok in Luk 24 jebta. Kajoor men ṇe jeṇe. Im ñe ej itok ñan eoon ṇe, eṃṃan an rikaki Anui kijoñ kwaḷọk kajin Greek eṇ. Ej ba naan ṇe maroñ, ej kōnono kōn exousia, authority, maroñ. Ak naan eo ejejjet jeṇe, kajoor, meḷeḷein dunamis. Rej bōk jān naan ṇe dynamite. Eḷak dibukḷọk dynamite eṇ. Eḷak dibukḷọk eo, epojak ioon ippe. Āindein ñe kōjeañ ej kōttar Irooj ke, ilo jar ke, Jetōb Kwōjarjar eḷak itok im jok ilo mour kein ad ke, ej epojaki aolep men ko renana ilo mour. Men ko jeṃōjṇọ kaki. Kōn men in jej aikuj in pukote, jej aikuj in etetal, jej aikuj kōttar, jej aikuj akweḷap, jej aikuj jar, kajjitōk ippān im tōmake. Amen ke? 49 eoon, jouj im kōnono kiiō, 49 eoon. Luk 24 jebta, 49 eoon. Kōnono kiiō. Eo Jisōs in, Jisōs in. Kwōjeḷā ṃokta jān an etal, eba ñan ri-kaḷoor ro, ilọk im kōttar. Kiiō raar jab kōttar wōt ak men ko rekar kōṃṃani kaṇe. Rekar etal im jar, kōnono ñan Irooj. Aolepen men kaṇe. Amen ke? Jete eban ñate en ba amen? Kaṃṃoolol Irooj. Rekar kōttar. Im Jisōs in ej ba, im lo ij jilkinwōj kalliṃur an Jema, Jetōb Kwōjarjar, ak koṃwin kōttar ilo jikin kweilọk Jerusalem ñan tōre eo kajoor jān lañ enaaj iṃwe koṃ. Kiiō ilo an Luk jejeḷọk ñan Diablo ilo bok in Jerbal ej ba, ak koṃ naaj bōk kajoor. Unin? Ñe jej kōttar. Jeḷak bōk kajoor, lale example kōn Piter. Piter ekar mijak juon jiroñ. Ak ālikin an kōttar ke, kaṃṃoolol Irooj. Piter ekar jutak im e ṇe ej ba ilo bok in Jerbal. Sermon outline eo ṃoktata an Piter ṇe. Sermon outline eo ṃoktata an Piter. Ekar kwaḷọk im enañin 3,000 armej rekar itok ñan Kraist. Ekar peran. Unin? Kajoor. Jetōb Kwōjarjar ej itok eṇ. Kwōjeḷā ñe Jetōb ej itok, kaṃṃoolol Irooj. Ñe ej itok Jetōb im jok ilo mour ko ad, ejjeḷọk juon eṃṃaan im juon kōrā jemijake. Ejjab meḷeḷein aō ba ke kwōn etal im ire ippān. Bwe ñe kwō ire, ekotak eok im patak eok. Ak men eo mijak, mijak, mijak in kwaḷọk. Ejjeḷọk āinwōt juon. Jenaaj kwaḷọk kake. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Kaṃṃoolol Irooj. Raar jab akweḷap wōt, ak aolepen men kein. Jouj im lale, bar jepḷaakḷọk ñan text ṇe ad eṇ. Ñan bok in Jerbal, joḷọk bōd. 1 jebta kab 14 eoon. Raar jab akweḷap wōt ilo aer eañ kōnono ñan Irooj ilo aer jar im kajjitōk im tōmak Anij im kōtmāne ke enaaj lotok er ak renaaj bōke. Ak jen lale ta ṇe ijeṇe ej ba. 14 eoon, Jerbal 1 jebta 14 eoon. Kōnono kiiō. Okay, rein otemjej rej pād im būrueir wōt juon, eñṇe. Juon iaan men ko rekar kōṃṃane, būrueir wōt juon. Kwōjeḷā ñe rikaki in eba, wiik in ej wiik in ad eañ katak kōn Jetōb Kwōjarjar, im wiik in ej wiik in ad eañ jar im jitḷọk, raar bōr wōt juon. Wiik in ej wiik in ad eañ kōjenolọk kōjeañ ilo jar. Wiik in ej wiik in ad eañ kain iiō. Eḷap ta eo rekar kōṃṃane, ijellọkin rekar bōr wōt juon. Ijellọkin men kein jet rekar bōr wōt juon. Bōr wōt juon. Jisōs ej ba etal im kōttar. Im er wōj kar etal ñan ippān Piter im rijjilōk ro ilo po eo im raar kōttar. Raar jar. Pād iṃaan mejān Irooj, raar akweḷap. Kajjitōk kōn kalliṃur in. Im bōr wōt juon ke ej kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar en lotok eklejia eo. Lotok kōj. Etke kwōj ba? Jouj im lale ilo bok in Sam, 133 Sam. Elukkuun alikkar eoon in. 133 Sam. Rekar bōr wōt juon. Rekar bōr wōt juon. Jouj im lale. Aorōkin bōr wōt juon. 133 Sam kab 1 eoon. 133 Sam kab 1 eoon. Ñe eṃ jaṃ lo, jouj im ba amen. Okay, kōnono ṃōk ilo eoon 1, kōnono kiiō. Enañin eṃṃan in men in ṃōṇōṇō. Ñe ro jemjā im jemjāte rej koba, kōjeañ ri Kristian rej koba ippān doon. Lale ṃōk ilo eoon 2, kōnono eoon 2. Okay. Ej āinwōt juon wheel. Im ilo kalliṃur ṃokta, ṃokta jān an juon bridge, bōk jerbal in bridge, rej aikuj in lutōke wheel eo. Im wheel eo ej pija in Jetōb Kwōjarjar. Im ṃokta jān an juon king bōk jerbal in king, raikuj bar lutōke wheel eo ioon bōran. Bwe ren kōmaroñe, leḷọk ñan e maroñ bwe en bōk jerbal in king. Ej bar ejjeḷọk oktak jān bridge. Aorōkin aer kar ippān doon, ej āinwōt wheel eo ettoor. Elukkuun aorōk bwe kōjeañ en ippān doon ñe rikaki in eba, allōñ in ej allōñ in jar im jitḷọk im pukot Irooj. Im kōttar iṃaan mejān Irooj. Im kōtmāne ke kōjeañ naaj eṃṃakūt kōn juon eṃṃakūt. Āinjuonḷọk. Aolep raikuj koba ippān doon. Bōr wōt juon. Amen ke? Jab kōtḷọk bwe rikaki wōt en kōrā in rikaki e. Jab kōtḷọk bwe rikaki wōt en kōrā in rikaki e kab tikōn ro. Aolep ren koba ippān doon. Amen ke? Amen ke? Ña ij tōmak ke aolep renaaj koba ippān doon im pukot Irooj. Ñe kwōj jañin kar experience e an Jetōb Kwōjarjar jerbal ilo mour. Baibōḷ ej ba ej āinwōt wheel eo ettoor, aorōk ioon bōran aran, ear toor ioon kwōdeak, aet kwōdeak an aran. Āinwōt ṃōḷọk in Hermon, ej wanlaḷtak ioon toḷ ko in Zion, bwe ijo Jeova ekar kain jeraaṃṃan, aet mour indeeo. Lukkuun aorōk Jetōb Kwōjarjar. Ilo kalliṃur ṃokta, wheel eo rej lutōke, ej pija in Jetōb Kwōjarjar. Bwe Jetōb Kwōjarjar en pād ilo mour ko ad, juon iaan men ko eḷap an aorōk. Jej aikuj koba ippān doon, im kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en eṃṃakūt ilo mour ko ad. Amen ke? Bōr wōt juon. Ippān doon. Ilo ad jar im akweḷap im kajjitōk ilo men otemjej. Kaṃṃoolol Anij. Jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Raar bōr wōt juon. Rekar koba ippān doon ilo bōr wōt juon, raar, ej āinwōt itok ñan e. Ak kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ naaj ḷak lale im bar rọọl ḷọk ñan bok in Luk. Im itok ñan bok in Jerbal, 1 jebta 14 eoon. Baibōḷ ej ba Jisōs ekar ba ren ilọk ñan Jerusalem im rekar etal im kōttar. Im Baibōḷ ej ba rekar koba ippān doon. Ta eo ña ij kajjioñ in kōnono kake? Rekar pokake ta eo Jisōs ej ba. Im juon iaan men ko eḷap an aorōk bwe kōjeañ en bōk kōjeraaṃṃan, jej aikuj pokake. Amen ke? Amen ke? Jej aikuj pokake. Jete ej ṃōṇōṇō, jọteen in en ba amen. Ekwe, eklejia eo. Wāween aer kar bōke Jetōb Kwōjarjar. Kōjeañ ej itok ñan juon iaan bar men ko ke eklejia eo kar eṃṃakūt. Im ri Kristian ro ilo jet iaan jikin ko rekar jab bōke. Wāween aer kar bōke ilo an kar rijjilōk ro likūt peier ioer. Jouj im lale. Ilo bok in Jerbal, 8 jebta, im 13 eoon. 8 jebta. Jokōn an aorōk. Eḷaññe kwōj jañin bōk Jetōb Kwōjarjar, aikuj kōtḷọk eok ñan Anij. 8 jebta im 17 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Kōnono kiiō. Kaṃṃoolol Anij. Jokōn an aorōk. Jet iien ke ñe rikaki in ej altar call ke, im ej kōtmāne eo aṃ in im kōṇaan eo aṃ in bwe kwōn bōk Jetōb ke, kōtḷọk bwe en jar ippaṃ. Baibōḷ ej ba, ñe kwōnaaj riiti bwebwenato ṇe, rijjilōk ro reḷak etal ke rej jañin bōk Jetōb. Eklejia eo. Im rekar etal im jar im likūt peier ioer. Im Jetōb Kwōjarjar ekar lotok armej ro. Im rekar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr, eṃṃan etal wōt. Aet. Aet. Iar ba ke pokake ej kii eo ñan bōk kōjeraaṃṃan. Im iar ba ilo raan eo jinoin tata ke, Jetōb ej eṃṃakūt ñe jej, ej būroṃōj ñe jej kabūroṃōje. Ewōr jete ej errā? Juon iaan men ko ej būroṃōj kake ke, ñe jej jab ḷoor ri tōl eo. Ri tōl eo eḷak ba jen jutak ippān doon, ej ijet jet jet. Ilo iien kabuñ ke ewōr jilu ḷōmṇak ko ilo iien kabuñ. Jet rej ḷōmṇak bwe iien kabuñ ej ñan armej. Im unin an armej jet ke, rekōṇaan itok wōt im jijet im rej itok im lale ta kaṇe rej. A jet rej ḷōmṇak ke iien kabuñ ñan armej im Anij. Im kaṃṃoolol Irooj ñan uwaak kajjitōk in. Men eo eṃṃantata in Baibōḷ ej ba pokake. Im jej aikuj in armej in pokake. Ñe ri tōl eo ej ba, jej aikuj ḷoor ta eo ej ba. Kwōnaaj lale bwebwenato in Devid, ke Jetōb ekar, ak Solomon ke ekar kalōk tempel eo, im Devid ekar ri kōjañjañ. Kaṃṃoolol Irooj. Kwōnaaj lale ilo bok in, ilo Kalliṃur Ṃokta. An kar Jetōb lotok er, lotok ri kōjañjañ ro im lotok eklejia eo. Ekwe, kōnke rekar ḷoor tōl eo an kiiñ eo. Rekar pokake. Im ekar kōjenolọk armej ro. Im pokake ke eḷap an aorōk. Kōjeañ ej katak ippān. Kōttar, etal im kōttar. Erreañ etal im kōttar. Meḷeḷein raar pokake. Im ñe rejjab, kaṃṃoolol Irooj. Unin aer jab bōke, rejjab pokake. Ṃool eo in. Jeḷak jab pokake ke jejjab bōke. Kōnke pokake ke eṃṃan jān jar. Im jeḷak pokake ke men in kōjeraaṃṃan. Jab meḷọkḷọk, pokake ke ej kii eo ñan kōpeḷḷọk wūntō in kōjeraaṃṃan. Im kwōjeḷā jeḷak tōmak, jej jibwetok men in kōjeraaṃṃan kaṇ amen. Im elukkuun aorōk bwe jen pokake. Im ña ij tōmak ke kōn jet wāween armej rej jab itok ñan ijin ṃaan. Kōn jet wāween armej rej jab itok ñan ijin ṃaan. Elōñ ḷōmṇak ko ippān armej. Ak armej eo elukkuun kōṇaan pād iturin Irooj im kōṇaan roñjake Irooj im kōṇaan bōk kōjeraaṃṃan, enaaj armej eo enaaj jutak im eṃṃakūt. Im altar call ke lukkuun aorōk, lukkuun aorōk. Ñe kwō kōṇaan bwe kwōn obrak kōn Jetōb, im ñe kwō kōṇaan bwe Jetōb en tōl eok, im ñe kwō kōṇaan bwe kwōn kajoor ilo aṃ mour im jerbal ñan Irooj, kaṃṃoolol Anij. Pokake. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Ejjab bōjrak ko ijin. Ak jouj im lale ta ṇe Jisōs ej ba ilo bok in Matu. Bok in Matu, 5 jebta. Katakin eo an Jisōs ṇe. 5 jebta kab 6 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Jouj im kōnono. Kōnono kiiō. Jouj im riiti bok in John Gospel. John Gospel. Im 35 eoon. 6 jebta im 35 eoon. John Gospel. Eaetok eoon kaṇ iar bōktok wōt juon. 6 jebta kab 35 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Kōnono kiiō. Ilo 63 eoon. Keṃṃan wōt ñan jebta ṇe juon. 63, kōnono kiiō. Kaṃṃoolol Anij. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ta eo ña ij kajjioñ kōnono kake? Wōr juon kwōle ilo mour eo aṃ im mour eo aō. Ñe kwōj kwōle, kwōj ta? Ta eo kwō kōṇaan? Ṃōñā. Ñe kwōj maro, kwōj ta? Kōṇaan idaak. Kaṃṃoolol Irooj. Jisōs ej ba, eo ej kwōle im maro kōn kwōjarjar enaaj mat. Amen ke? Jete ekōṇaan mat? Kaṃṃoolol Irooj. Aikuj waḷọk juon kwōle itulowa. Kwōjeḷā ānbwinniō ke ekilep. Im emaroñ kilep, bwe kwōjeḷā lowa eṃō. Lukkuun armej eo ekwōle. Ej aikuji Jetōb, ej aikuji naan in Irooj. Im aikuji Jetōb Kwōjarjar. Im naan ko ej kōnono rej jetōb im rej mour. Amen ke? Im ej aikuj in jeḷā kwōle im maro ej wōr juon kōṇaan bwe jen ṃōñā im idaak. Amen ke? Amen ke? Baibōḷ ej ba kōṇaan ej ḷotak kōṇaan an Jetōb. Im aikuj wōr juon kōṇaan ilo būruod bwe jen pukot naan in Irooj. A jen pukot obrak an Jetōb Kwōjarjar. Kwōjeḷā ñe ejjeḷọk kōṇaan, kwōban kōṇaan obrak. Kwōban kōṇaan bōk Jetōb Kwōjarjar. Jouj im ṃōk lale ilo 1 Galetia 5 jebta kab 17 eoon. Galetia 5 jebta kab 17 eoon. Jouj im lale ijeṇe. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Kōnono kiiō? 5 jebta kab 17 eoon. Galetia. 5 jebta kab 17 eoon. Kōnono kiiō? Kōṇaan. Kōṇaan. Jouj im lale ilo 2 Korint 12 jebta im 12 eoon. Ak 11 eoon. 2 Korint 12 jebta im 11 eoon. Kōṇaan. Kwōjeḷā jeḷā kwōle im maro, jej kōṇaan bwe jen ṃōñā. Im eaikuj in wōr kōṇaan ilo būruod. Kwōle kōn Anij. Kwōle kōn Jetōb in Irooj. Amen ke? Jej aikuj kwōle kōn Anij im kwōle kōn Jetōb in Irooj. Kwōle kōn kwōjarjar eo an Irooj. 11 eoon, ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Kōnono kiiō? Koṃṃool Jisōs, ebōd eoon ṇe. 1 Korint, 1 Korint 12 jebta. 1 Korint 12 jebta im 11 eoon. Jetōb ke ewōr an kōṇaan. Kōjeañ kar ba ke ewōr an kōṇaan. Kōjeañ kar katak ippān doon ke Jetōb ke ewōr an kōṇaan. Jouj im lale ijeṇe. Ep, kōnono kiiō. 1 Korint 12 jebta 11 eoon. Kōnono kiiō. Ekōṇaan. Jetōb ke ewōr an kōṇaan. Im ñe jej kwōle im maro kōn kwōjarjar ke, jenaaj kōṇaan kwōjarjar. Amen ke? Jenaaj kōṇaan Jetōb Kwōjarjar. Jenaaj kōṇaan pukote. Aikuj wōr kōṇaan ipped. Ñe ejjeḷọk kōṇaan ke, eban tōprak. Jej kōṇaan bwe jen eṃṃakūt. Amen ke? Im ñe elukkuun wōr juon kōṇaan ilo būruod bwe Jetōb Kwōjarjar en itok ñan mour ko ad, jej kwōle kake, maro kake, jenaaj aikuj in pukote. Amen ke? Jete ej tōmak en ba amen. Kōṇaan eo an Anij in. Ekōṇaan bwe jen itok ñan e. Pukote. Eo ej kwōle im maro kōn kwōjarjar, enaaj mat. Kwōban mat ñe kwōjjab kōṇaan. Im kwōjjab kwōle. Kwōjjab kōṇaan ṃōñā. Kaṃṃoolol Anij. Jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Ewōr ke kajjitōk? Aikuj wōr kōṇaan. Eklejia eo, jej aikuj jar bwe kōṇaan an Jetōb en ḷotak ilo būruod. Bwe ñe Jetōb enaaj ḷotak kōṇaan, āinwōt aō kar ba inne, ewōr ke iien kwō kōṇaan jar? Ak kwōḷak in jar ke etōñḷọk bar juon men? Kwōḷak in jar ke rej ba bwebwenato? Ewōr ke iien, kōnke Jetōb ekōṇaan. Ekōṇaan bōk eok ñan bar jet men. Im ij lewōj juon naan in advice ñan eok. Ñe kwōj eñjake ke, ñe kwōj kōṇaan, ñe ej wōr iien kwō kōṇaan jar ke, kwōn kab jar. Ñe kwō kōṇaan riit ke, kwōn kab riit. Ñe elukkuun ikrelel būruōṃ bwe kwōn jar ke, kwaikuj jar. Kōnke ewōr juon men Anij ekōṇaan kōnnaanōk eok. Ñe kwō kōṇaan riit ke, kwōn jouj im ba, ñe ej lukkuun itok jān, ñe elukkuun ikrelel būruōṃ. Ñe kwō lukkuun kōṇaan, im ej kabōṇōṇōik eok bwe kwōn riit ke, jouj im riit. Kōnke ewōr juon men Anij ekōṇaan kōnnaanōk eok. Amen ke? Amen ke? Kaṃṃoolol Anij. Eñṇe, ekōjkan bwe jen obrak aolepen men kaṇe kōjeañ kar bōki. Im ñe eklejia eo ej obrak im ej operate kōn men ko an Jetōb, men in letok ko an Jetōb im le ko an Jetōb renaaj waḷọk. Iar kōnono kōn le ko inne. Ñe Jetōb ej pād ilo mour ko ad ke, eban jenoḷọk iọkwe, eban jenoḷọk lañlōñ, enaaj pād men kein ipped. Ñe Jetōb ej pād ipped, lañlōñ enaaj pād. Ta kaṇe jet? Lañlōñ, aenōṃṃan, jouj, ḷojokman, tiljek, ineeṃṃan, jatōr. Ejjeḷọk kien ṇae men rot kein. Men kein renaaj pād ipped. Im ña inaaj bar āliji bar juon alen, men ko renaaj pād ipped. Nōṃba 1, lañlōñ. Iọkwe, lañlōñ, aenōṃṃan, kijenmej, jouj, mour eṃṃan, tiljek, ettā bōro, im jeḷā Irooj ioon kōṇaan ko ad. Leen men ko leen Jetōb renaaj pād ñe Jetōb ej pād ilo mour ko ad. Ñe Irooj ej lotok kōj im kobrak kōj. Amen ke? Jete ṇa 2 awa? Ettā bōro. Ekwe, ita? Ettā. Ejjab jijet leḷọk. Mour kōn juon mour in karijer. Mour kōn juon mour in karijer. Okay. Eṃṃan, eṃṃan, etal wōt. 5:6, ta ṇe ej ba? Matu 5:6, eṃōṇōṇō ro rej kwōle im maro kōn kwōjarjar bwe renaaj mat. Ejjab kijen ilbōk. Ñan kōj armej, juon armej ilowaad. Ej ṃōj. Kiiō armej ṇe ilowaad ta ṇe? Jetōb. Jetōb. Ippān armej body, eñeo, soul, im spirit, men eo me ej contact ippān Anij. Kōnke aolep rej lukkuun meḷeḷe. Eṃṃan. Ñe aolep meḷeḷe ke ñe jej ṃōñā naan in Irooj, jej rūttoḷọk, jej deḷọk. Soul kein ad, spirit ej deḷọk ilowaan. Bwe kiiō Jetōb Kwōjarjar. Elōñ ad jetōb. Jej ṃōñā im ej deḷọk jetōb. Kiiō ijo an Jetōb Kwōjarjar ilo an itok ñan kōj im kōmeḷeḷeik kōj, katakin kōj, bwe jet remaroñ rūtto. Kōm maroñ rūtto ilo iiō, a spirit elukkuun dik. Āinwōt aṃ ba, elukkuun kilep ānbwinniō ak rej ba lowa lukkuun ṃō. Ak kiiō, jetōb an armej, ej ba spirit, jetōb. Kiiō Jetōb Kwōjarjar, ej jetōb an Anij. Kōn ba jetōb an Jemān ke, jetōb an Jisōs ke. Jetōb Kwōjarjar. Jilu, āinwōt bar armej. Jejeḷā kōn ke jerbal ko an rainin juon jān jerbal ko an. Bōlen jenaaj itok im. Jetōb an Jisōs, ear ba koṃwin kōttar bwe jetōb an Jisōs. Kōttar bwe Jetōb Kwōjarjar en itok. Jetōb Kwōjarjar. Koṃro naaj uñūri ilo allōñ kein ṃaanḷọk. Kōnke eoktak jān doon. Jetōb in Kraist, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb in Anij. Im kōm naaj katak ṃae. Rej jetōb. Ejiṃwe, ñe Baibōḷ eo ej ba. Im āinwōt aō ba, kōjeañ ej jab itok ñan e bwe, kōjeañ ej jab itok ñan e ilo tōre in, kōjeañ ej pād wōt ilo men ko me kōjeañ, im āinwōt aō ba, kōjeañ ej itok ilo iien eṇ me ewōr ad eṇ bwe jen kōmeḷeḷeiki men in. Ak eo ej kwōle im maro kōn kwōjarjar, āinwōt aō kar riiti im ba, naan ko an Anij rej jetōb im rej mour. Im kwaḷọk riiti ke kwōj naajdik aṃ. Im kwōj jab ṃōñā wōt ṇa, jetōb eo aṃ ej ṃōñā. Bwe naan in Anij rej jetōb im rej mour. Im kwaḷọk riiti naan in Irooj ej naajdik aṃ. Itok ñan Irooj im ḷak jar, Jetōb Kwōjarjar ej itok. Amen ke? Kaṃṃoolol Anij. Okay. Kaṃṃoolol Irooj. Ewōr ke kakkobaba jeṇe? Eṃṃan. Kaṃṃoolol Irooj. Ewōr ke bar kajjitōk? Eñe rej juon wōt. Juon wōt, rej, Kōjeañ enaaj itok im lale ilo men kaṇe. Jouj im make, etal ṃōk ippa ñan 1 Korint 12 jebta. Im kōjeañ enaaj uñūr men in letok ko an Jetōb kiiō. Ilo eklejia ke aikuj waḷọk men in letok kein. Im ña ij challenge kōjeañ jọteen in bwe kōjeañ en kōṃṃan bwe en waḷọk men kein ilowaan eklejia. Raikuj waḷọk bwe men kein ke ñan eklejia eo, ñan ri Kristian ro, ñan ri tōmak ro, ñan ri ṃṃan ro. Men kein rej ñan er. Ñe eṃōj aṃ loe, jouj im ba amen. 12 jebta im 1 im wanlaḷwaj. Kōjeañ enaaj eoon ba eoon kiiō. Kōnono kiiō. Kōṇaan eo an rijjilōk Paul ṇe bwe jen jab jaje kōn men in letok ko an Jetōb. Eḷak ba ro jatū, ro me ri Kristian ro. Im ej kōnono ñan er. Eoon 2, kōnono kiiō. Eoon 3. Okay. Joñan an lukkuun aorōk Jetōb ke. Kwōjeḷā ewōr juon iien iar jar im ña ij kwaḷọk ṃool ñan koṃ. Iar jar im ewōr juon iien iar ba, ij call eok Jisōs. Iññā. Kwōjeḷā unin ad aikuji Jetōb. Kōnke Jetōb wōt enaaj kwaḷọk kōn Jisōs. Ewōr juon iien jet ri Kristian rekar jar ippān juon armej elukkuun mọk demon ñan ānbwinnin. Im kwōjeḷā ta eo ri Kristian eo ej ba? Irooj, ña ij call eok Jisōs. Kwōn lia Jisōs. Ha? Kwōjeḷā etke? Unin ad aikuji Jetōb in. Im Jetōb Kwōjarjar ke ej kōmaroñ kōj. Ej ba, emaroñ in ba Jisōs Irooj ak kōn Jetōb Kwōjarjar. Eoon 4. Kōnono kiiō. Men in letok ko rejjab āinwōt juon, ak juon wōt Jetōb, juon wōt Jetōb, Jetōb Kwōjarjar. Amen ke? Eoon 5. Kōnono kiiō. Elōñ kōṃṃan ko rejjab āinwōt juon, ak juon wōt Irooj. Eoon 6. Okay. Kōjeañ ej uñūr lọjilñi im mejaṃ bọọti men ko wōj rijjilōk Paul ej bar kōnono kaki. Ke juon ānbwin ak ewōr, ejjab bwijin aolep mej. Im ejjab juon wōt aer jerbal. Amen ke? Kōjeañ ej bar itok im uñūri. Āinwōt aō ba ñe ejabwe. Eoon 7. Ak eṃōj letok ñan jabdewōt armej an Jetōb waḷọk bwe en make kakajooror kake. Lukkuun aorōk. Unin an juon ri Kristian kajoor, Jetōb. Amen ke? Im jouj im jar bwe Jetōb en lotok wōt kōjeañ iien otemjej, lotok kwe im kab ña. Kōnke ej kakajoor kōjro ilo arro mour im jerbal ñan Irooj. Elukkuun aorōk. Eoon 8, kōnono kiiō. Okay. Men in letok ko kaṇe kiiō. Naan in mālōtlōt let. Kwōjeḷā juon iien, kōmeañ kar picnic ilo Laura. Ri ṃṃan ro, youth camp. Im ḷak ṃōj camp eo ke kōmeañ etal im picnic ilo Laura. Im juon ri kadek eitok ñan ippān jet iaan ri ṃṃan ro. Im kōnono kōn naan in Irooj, kōnono, kōnono, kōnono. Juon iaan ri ṃṃan rein kōṇaan obrak kōn Jetōb im an Jetōb tōle. Jetōb in mālōtlōt ekar etal ñan ippān. Im ear kōnono naan kein ñan armej eo. Ekkar ñan Baibōḷ ilo Sam, kwōmaroñ make Kwō make maroñ kōnono kōn naan in Irooj, ak kwō jab mour kake. Naan in mālōtlōt ekar etal ñan ippān. Kwō maroñ in kōnono kōn naan kein, ke kwō jab mour kake. Naan in Irooj ej ba, kwō maroñ in, eta? Āinwōt iñakūt in kajin Ṃajeḷ. Kwō maroñ in kōnono, ke etan aō ba? O, kwōnañin maroñ, eñṇe, eñṇe. Jejjet. Kwōnañin maroñ in kōnono kōn naan in Irooj, ke kwō jab mour kake. Ri-kadek eo kar im joḷọk an bōd im etal. Mālōtlōt. Kwōjeḷā mālōtlōt ke, eḷap ad aikuj im jeḷāḷọkjeṇ. Amen ke? Naan in mālōtlōt kab naan in jeḷā ke raikuj pād ilowaan eklejia. Ij jab kōnono kōn men ko, kaṃṃoolol Anij kōn aṃ katak ilo jikuuḷ. Ak ij kōnono kōn mālōtlōt an Irooj. Im Solomon ekar ba, Irooj, kwaar letok bwe ña in tōl ak ij aikuji mālōtlōt eo aṃ im jeḷāḷọkjeṇ. Kwōjeḷā ñan ta? Ñan jāje armej ro. Amen ke? Men in letok ko kaṇ raikuj pād ilowaan eklejia. Etal wōt, 9 eoon, ep. Im ñan bar juon tōmak ilo jetōb eo, im ñan bar juon kōbbōkakkakko ilo juon wōt jetōb. Kōbbōkakkakko naan ṇe kemour. Kemour. 9 eoon, kōnono kiiō. Ukok, 10 eoon. Kōnono kiiō. Eoon 11. Okay. Men kein men in letok ko an Jetōb ñan eklejia eo, ñan ri Kristian ro. Im men kein ke, Jetōb ej leḷọk ñan eo ekōṇaan. Kōṇaan eo an. Eo ej leḷọk. Eo ej ba eo. Kaṃṃoolol Anij. Ejjab ña. Elukkuun aorōk. Ña inaaj bōjrak ijin rikaki. Kaṃṃoolol Irooj. Ñe ewōr iien ilju, ab letok. Ñe eṃṃan ippaṃ. Kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ kar itok im meḷeḷeiki men kein kōn bar juon ānbwin im an jerbal ilowaan eklejia. Āinwōt an ba rejjab rein juon ak juon wōt Jetōb. Im kiiō ikōṇaan bwe kōjeañ lale, āliktata ṃokta jān aō door pulpit in. Jouj im ṃōk lale ilo 14 eoon. 14 jebta. Jebta ṇe wōj ṃaan. Juon iaan men ko iar jab je. 33 eoon, lale ṃōk. 1 Korint, 14 jebta kab 33 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Kōnono kiiō. 33 eoon ej ba naan kein, bwe Anij ejjab Anij in aelwarok, ak in eṃṃan, āinwōt ilo eklejia otemjej an ro reṃṃan. Okay. Meñe men kein rej jerbal ippān rein juon, men in letok kein, ak juon wōt Jetōb, im Anij ke eban idabōt ñan jerbal ilowaan eklejia. Amen ke? Kōjeañ kar bar itok kake, im kōmeḷeḷeiki wāween an jab aelwarok an jerbal ilo eklejia. Kaṃṃoolol Anij. Im aorōk eo bwe Jetōb en pād ke, im men in aikuj eo ṃoktata ke, unin an Jetōb pād ak unin ad obrak kōn Jetōb, ñan kwaḷọk gospel an Irooj. Kōjeañ en kar bar itok im uñūri. Kōjeañ en kar bar itok im uñūri. Ñan ilọk im kwaḷọk gospel eo. Amen ke? Ekwe, ña inaaj bōjrak ijin, kaṃṃoolol Anij, im ikōṇaan kōtḷọk iien in bwe kōjeañ en jutak ippān eoon im lukkuun, eṃōj adeañ katak. Eṃōj adeañ roñjake. Ewōr ke kajjitōk ṃokta, jouj im letok kajjitōk. Kajjitōk ṃokta jān adeañ itok im jar im pukot Irooj. Joḷọk jidik iien. Adeañ jab ñate, jouj im jab ḷōmṇak kōn kọpe eṇ. Im ḷōmṇak kōn ṃōñā ko ioon tebōḷ e. Kōjeañ, ḷōmṇak eo adeañ kōn ḷōmṇak kōn Anij. Im ñe kwōj jab jeḷā jar ke, kwōn jinoin ba, Jisōs koṃṃool, Jisōs koṃṃool. Im kwōnaaj lo an Jetōb itok enaaj kwaḷọk jet men kwōn jar kaki. Emaroñ itok im ba, jar kōn ḷeo ippaṃ, emaroñ itok im ba, jar kōn baaṃle eo aṃ, emaroñ itok im ba, jar kōn rikaki raṇ, kain e. Im kiiō, Irooj koṃṃool, ña ij jar kōn rikaki rein. Enaaj, kwōj wōḷañi im enaaj lewōj, enaaj kobrak e. Enaaj letok im jinoin kōnono. Kwōnaaj jeḷā jar. Kaṃṃoolol Anij. Im ilo adeañ kōnono ñan e im jar ak akweḷap im kōjeañ en tōmak im kōtmāne ke kōjeañ en wōr juon lukkuun kōtmāne im kōṇaan itok ñan Anij. Jete ekōṇaan bwe Jetōb en jerbal ilo mour eo an en ba amen. Ekwe, eṃṃan. Ewōr ke kajjitōk ṃokta? Eṃṃan, itok wōt. Eṃṃan. Etan, ṃokta jān aṃ naaj kajjitōk inaaj letok. Kwōmaroñ ke itok im kōnono ilo men ko bwe kōn adeañ bōk etan jej record e men kein im enaaj juon men eṃṃan ñe ewaḷọk ilo mic ko. Raimtan, kwōmaroñ ke relay e mic ṇe? Eṃṃan, koṃṃool rikaki. Juon. Eṃṃan, bar juon alen, iọkwe in jota aolep. Eṃṃan, kaṃṃoolol Anij. Ñan itok kōn kajjitōk in, koṃṃool rikaki kōn juon naan. Im kajjitōk eo inaaj ba, Jisōs ear ba, ej ilọk im enaaj bar jepḷaaktok im ej itok bwe en bōk eklejia eo. Im kajjitōk eo in, wōn ro eklejia eo, ta in eklejia? Koṃṃool tata, ewōr ke uwaak? Eṃṃan, uwaak. Eklejia eo ej armej ro eṃōj an jemjeer tutu ilo kōnono an Kraist. Eṃṃan, eklejia eo ej ri Kristian ro, ro eṃōj aer ukeḷọk. Naan in eklejia ej itok jān juon kajin Greek. Ro me eṃōj an Anij kōjenolọk er im kūr laṃōjtak er jān laḷ in im rān juon mour ko aer. Eklejia eo ej ri tōmak ro, ri Kristian ro. Okay, eṃṃan. Ilo jabdewōt wāween, eklejia eo ej ba eklejia eo enaaj ḷak itok im bōk ke eklejia eo me ejjeḷọk mer, ejjeḷọk ḷoktōktōk, ekwe. Eṃṃan eñin. Eklejia eo, eñin ejjeḷọk mer im ḷoktōktōk. Ekwe eṃṃan, koṃṃool. Eklejia eo ke ri Kristian ro, im ri Kristian ro reṃool. Eklejia eo. Elōñ ri Kristian ak rejjab eklejia eo. Emaroñ ba, eo, wāween, eñin. Elōñ rej ṇa etaer ri Kristian ak rejjab eklejia eo an Kraist. Kōnke kōṃṃan ko aer rejjab āinwōt Kraist. Christ-like Christian. Āinwōt Kraist. Im unin ad aikuji Jetōb ke jen āinwōt Kraist. Epen adeañ āinwōt Kraist ñe Jetōb ejjab tōl kōjeañ. Ak koba. Ewōr ke bar kajjitōk? Im ñe eklejia eo eitok ke, ñe Jisōs eitok ke, itok im bōk eklejia eo ro reṃool. Ro rej tiljek im ṃool ñan Irooj. Im koṃ naaj lale ta ṇe John, rijjilōk John ej ba, Gospel John. Ej kōnono naan kein ilo 10 jebta im kwōnaaj ḷak riiti ijeṇe laḷ, ej kōnono kōn jiip ko an. Im ej ba, ijeḷā ro aō. im ro aō rejeḷā ña. Kwōjeḷā ewōr ri Kristian ak renaaj jutak ilo jikin ijo me rej ba rej jab ri Kristian ilo raan in ekajet. Eṃōj unin ad aikuji Kraist. Ak ñan lukkuun uwaak eo kōn eklejia, ekwe ri Kristian, ri tōmak ro ilo Kraist. Eṃṃan, etal wōt. Rijjilōk Jon. Ak kwōj ba jen lale ilo Gospel John. Eṃṃan. Gospel John, rijjilōk John ekar je Gospel John. Im ekar je 1 im 2 im 3 John, im ekar je bok in Revelation. O, John. Kōnke ba, iññā, rijjilōk John ej 1, 2, 3. Bok ko an kaṇe. E ekar je Gospel John, 1 John, 2, 3 John, 1 John, 2 John, 3 John, im ekar je bok in Revelation. Im e ekar bar je bok in Gospel. Gospel John. Gospel John. Eoktak John ri Peptaij. John ri Peptaij eṃōj jek bare. Ak John e, ej ṃōttan ri kaḷoor ro an Kraist. Āinjuon John ke. Ewōr juon John, rijjilōk John, im ewōr juon ri Peptaij John. Bwe en meramḷọk jidik. Iññā, kwōn ba, rijjilōk John, enaaj je Gospel John, im ekar je bok in 1 John, im ekar je 2 John, im ekar je 3 John, im ekar je bok in Revelation. Ñe ri Peptaij John, eo me ej ba ña ainikien juon ej laṃōj ilo āne jeṃaden, koṃwin kōppojak iaḷ an Irooj, ilo bok in Mark, 1 jebta im 6 laḷ. Okay, ewōr ke bar kajjitōk, ak ewōr ke kakoba? Ewōr ke bar kajjitōk? Ak kōjeañ ej aikuj in jino pukot Jetōb. Ewōr ke bar kajjitōk? Ñe ejjeḷọk, kaṃṃoolol Irooj kōn adeañ koba ippān doon ijin. Im eñin jar eo adeañ iien otemjej bwe en pidodoḷọk aṃ receive bōk Jetōb Kwōjarjar ilo iiō, bwe en pidodo aṃ bōk kōjeraaṃṃan an Irooj ilo iien service ko. Ij bar rōjañ eklejia in. Ri Kristian rein ṃōtta. Ñe kwōnaaj itok ñan ilo lowaan ṃwiin, jinoin kōpeḷḷọk Baibōḷ eo aṃ im jinoin riit. Ñe kwōjjab riit im kwōjjab jar, ekwe al ippān music raṇ rej al. Im jinoin kōpeḷḷọk būruōṃ. Wāween aṃ kōpeḷḷọk būruōṃ, ilo aṃ itok im riit, im ilo aṃ itok im jar im ḷōmṇak kōn Anij. Im ilo aṃ al im ḷōmṇak kōn bar Anij. Ñe eo, ñe kwō lukkuun kōṇaan bwe kwōn bōk Jetōb Kwōjarjar. Im men eo enaaj 100%, ij guarantee eok. Men eo enaaj kōṃṃan bwe kwōn eṃṃan aṃ jerbal ñan Irooj. En jab eṃṃan, pidodo aṃ jerbal. Im iar ḷōmṇak bwe kōjeañ en bar uñūr ñe jej obrak kōn Jetōb, ñe Jetōb ej tōl kōj ke im ñe jej mour kōn Jetōb ke, jej wanlōñḷọk ñan juon level in jerbal. Āinjuon ilo wāween eo an Irooj. Ej bar bōk kōj āinwōt rijjilōk ro. Rekar ba, Irooj, etke kōmij jab maroñ? Ak ālikin aer peptaij kōn Jetōb, kaṃṃoolol Irooj. Annañ ier wōt ak armej rekar mour. Annañ armej rekar mour. Iññā ke ñan er wōt jab. Ej ñan eklejia in ilo Iḷo. Rikaki Glenn emaroñ etetal annañ wōt ak emour armej. Ejjab ñan kautiej būruod. Jetōb ke ejjab itok bwe en kautiej būruod. Kwōjeḷā ñe Jetōb eḷak itok, orror, kōjeañ kar bar, jouj im wōnṃaanḷọk. Kaṃṃoolol Irooj. Kōjeañ kar bōk men ko me, men ko renaaj bōbrae kōjeañ jān adeañ bōk obrak an Jetōb. Im an Jetōb itok ñan mour kein ad. Rikaki Ronald enaaj itok im bōk im koṃiro. Koṃiro rikaki eo juon. Ekwe, ej maroñ ke ñe ejjeḷọk kajjitōk, kōjeañ joḷọk jidik iien. Joḷọk jidik iien im rikaki in enaaj tōl. Ña ij kaṃṃoolol Anij. Rikaki in ami eṃōj an peptaij ilo Jetōb. Kwōjeḷā ñe ekar peptaij ejjab lowaan ṃōn jar eo. Ekar peptaij iturin juon, ak ekar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar iturin juon ri nañinmej. Ejiṃwe ke? Im kōnono kōn lo ko. Rainin ej bōrọroki im ej bar bōrọroki men ko an Jetōb. Kwōjeḷā unin an ba ñan koṃ, im ba juon allōñ kōjeañ jar in ṃaan ie. Jetōb ej pād, ej kōnono ñan būruon. Im kōmeañ ḷoor ta eo Jetōb ej ba. Ḷoor ta eo ej tōle. Jutak ilikin im jutak ilikin rūkaki rein jet. Im ejjeḷọk kajjitōk. Armej in Jetōb ke, enaaj kōtḷọk, ej jino jān bar, aran. Eḷak wanlaḷtak ke, ñan kwōdeak ko an ke member ro, laḷtak tōrerein nuknuk ko an. Eklejia ko ej ānbwinnin Kraist. Im ānbwinnin Kraist ke, bar eo ke ej Kraist. Kapit eo ej jino, oil eo, Jetōb Kwōjarjar, im ej wanlaḷtak ñan ānbwin eo. Jete ej tōmak ke Jetōb enaaj eṃṃakūt ilo ilo en ba amen. Ilo mour ko ad en ba amen. Ij kajjitōk bwe kōmeañ en lukkuun akweḷap kajjitōk pukote. Enaaj wōr iien jitḷọk im jar. Ilukkuun tōmak enaaj wōr iien. Kwōjeḷā etke? Rūkaki in ej kwaḷọk, im ej kwaḷọk ta schedule kein ami, im ak ej kwaḷọk bwebwenato kein, im ña ijeḷā ke būruon ej itok jān Irooj. Im kaṃṃoolol Irooj. Elōñ men reṃṃan renaaj waḷọk ijin. Kaṃṃoolol Irooj. Not by my might, not by my power. Ak kōn ta eo Jetōb Kwōjarjar en kōṃṃane. Amen ke? Eo jen jutak ippān doon. Jutak ippān doon im ña ij letok ñan rūkaki in. Irooj.